رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай шуьйш йолчу сиратехь «وقفات تربوية» олуш долчу Ахьмад Фарида язйина. ШолгӀа дийцаре кхечира вай, хӀун дийцар дара: «قصة نذر عبد المطلب بأن ينحر أحد أبنائه». Долуш ду-кх. Дийцар дара نذر عبد المطلب, Ӏабдул-Мутталиб нузур дуьйцуш. Нузур хӀун ду, чӀагӀо яр ду цхьана хӀуманна. «بأن ينحر أحد أبنائه», шен кӀентех цхьана кӀантана ша урс хьокхур ду аьлла. Цо йина йолу чӀагӀо ю иза. ХӀун дийцар ду? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деда, цуьнан цӀе хӀун хилла? Ӏабдул-Мутталиб цуьнан цӀе хилла. Ӏабдул-Мутталиб, цунах аьлла ду, жимахь дуьйна иштта аьлча вевзаш хилла, шен кхин цӀе ма хиллий цуьнан. Ӏабдул-Мутталиб хӀунда аьлла цунах? ТӀаккха Ӏабдул-Мутталиб жима волуш цуьнан да велла, цуьнан деваша Мутталиб цӀе йолуш деваша хилла цуьнан, Шема хуьлу массара а, цхьацца йохк-эцар шеша лелош, шен ваша велла аьлла хезча, хӀара Мутталиб, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деда Ӏабдул-Мутталиб, шен вешин кӀант ша висина хир ву аьлла, шен ваша велча, ваша вешин кӀант и кхаба а, лело а тӀелоцур ду ша аьлла, юхане Макка хьавеача, Ӏабдул-Мутталиб вай вуьтуш волу жима хилла, жима волуш, цунна дуьхьал вахана хьавогӀуш ву аьлла хезча, цо шен эмкал тӀе а хаьйна, шена хьалха вахана бер муха, жима бер шен вешин кӀант. Эмкал царна уьш болчу Макка чу вогӀучу хенахь, цу чохь болчу нахана моьттина хилла, цуьнан лай ву. Оцу лайш дукха болуш хилла цуьнан деваша Мутталиб. Наха тӀаккха иштта мила ву аьлча, бер ца бевзаш, Ӏабдул-Мутталиб ву иза, Мутталиб лай ву иза бохуш, иштта гӀарадаьлла. ХӀетахь дуьйна и цӀе иштта йисина цуьнан Ӏабдул-Мутталиб. Мутталиб цуьнан деваша ву. Ӏабдул-Мутталиб цуьнан эмкал царна цуьнца хьавогӀуш и гичхьана, цара цуьнан лай ву моьттуш цкъа долийра, цкъа аьккхача юьсу-кх и цӀе, скипараш дӀайисна, и аьлча вевзаш волуш цуьнан цӀе хилла цунах тӀехь. ТӀаккха оцу Ӏабдул-Мутталиба Замзам ахкар, вай дӀаяханчу дарсехь дийцира-кх: «احفر طيبة، احفر برة، احفر مدمونة، احفر زمزم», бохуш, гӀайнах цуьнан хьа а йохуш. Иштта цо аьхкинарг цу гондахь дийцира вай Замзам, иза вай вуьтуш. Тахана шолгӀа дийцар ду хӀара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен тӀе валале хилла долу даккхийчу хӀуманашха кхо хӀума хьахор ду ша элира-кх Ахьмад Фарид. Хьалхарниг Замзам ахкар дара, шолгӀаниг Ӏабдул-Мутталиб йина йолу чӀагӀо йолу нузур дара. И нузур дар бахьана хӀун дара дуьххьара аслан ша? ХӀокхахь нузур дар хьахор долуш ду кхо, и бахьана хӀун дара цо нузур дар? Ша нузур хӀун ю? Нузур бохург бусалба динехь бух болуш сецна хӀума ду иза. Нузур хьанал дерг ду, нузур макрух дерг ду, нежелательно, ца дича гӀоли долуш. Цкъа-цкъа хьарам дерг хуьлу цунах нузур дерг. Нузур бохург цхьана хӀуманна тӀехь чӀагӀо йир ду, аслунгахь шарӀехь шен бухехь бух боцуш, делахь цхьа хӀума ша шена тӀелаьцначу адамо Ӏибадатехь, яъни Ӏибадаташ тавкъифи ма дуй, цхьаммо юкъадаккха йиш йолуш дац. Къуръан чохь я Дала хьааьлла хила дезаш ду, я Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта дина аьлла гайтина хила дезаш ду. العبادات توقيفية. Ӏибадат шадерриш а нассанца хила дезаш ду. Я Къуръан чохь хьааьлла хила дезаш ду вай бух биллина, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хила дезаш ду иза. Ӏибадат вай деш делахь, Далла вай герга хуьлуш делахь, Дела реза ван гӀерташ вай делахь, Ӏибадат тавкъифи ду. Тавкъифи бохург хӀун ду? Сацийна ду иза. Бух царна, шен нассанца бан Ӏибадат хуьлуш дац. МуӀамалаташ, цуьнгахь ибахьа ю, ибахьа ю уьш. Яъни мубахь ду, муьлхха муӀамала лело мегаш ду дечиг даккха вогӀучу. Хелха иштта хьакха мега, иштта хьайна зе делча кийта, масала. ЦӀенош деш делахь, иштта проект ца мега, иштта проект ца мега. Цхьаболчаьрга вай аьлча, масала, Ӏибадат ахь деш долу бидӀат ду аьлча, тӀаккха хьо ду бидӀат, пайхамар волуш мел ца хилларг ахь бидӀат ду бахара, хьо цу хенахь хилла вац. Иза шубхӀат ю иза. Хьо хилар ца хилар дац бидӀат, аслангахь вай лууш дерг хӀун ду? Ахь Далла герга хила еш йолу Ӏамал бух болуш ю я яц? Кхидолчу хӀуманашкахь бидӀат олуш дац. Цундела الأصل في العبادات توقيفية. Ӏибадат дарехь аслу нассанца я аят хьадисаца хила дезаш ду, я асхьабаша дина хила дезаш ду иза. Масалан, цара вайна цхьаболчара далил далийча, Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, таравихьаш жамаӀатца дар пайхамар, Ӏалайхиссалам, волуш иштта мел дерш деш ма ца хилла. Хилли? Ма ца хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа дерш дина цхьа йолу хан чохь. Цхьа йолу хан чуьра ара ца ваьлла, цара фарз дан кхуьуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа долийна Ӏумар заманахь. Ма хаза бидӀат ду хӀара, лугӀатан аьлла цо. БидӀат ма дацара, ша аслунгахь пайхамар цкъа дина динехь, аслу шариӀа йолуш, бух болуш ду цо. Ва Ӏалайкум салам. Бух болуш долу шарӀехь хӀума, и кхидӀа чӀагӀдар эцнах ца волу дела. Шен шарӀехь цхьа а бух боцуш долийна долуш хӀуманах волуш ду. Иза хӀара нузур дара, Ӏибадаташха цхьа Ӏибадат ду. ТӀаккха хӀара нузур дарехь, вай ма-аллара, важиб хуьлуш ду, мубахь дерг ду, макрухь дерг ду, хьарам дерг ду, уьш довза деза вай нузурш. Нузур чӀагӀо яр ду элира вай. Вай фикъхан жайнаш доьшучу хенахь, муьлххачу мазхӀабехь, вай фикъх доьшучу хенахь юкъахь шен баб хуьлу, дар хуьлу цуьнан, бабул аймани ван нузур, дуйнаш дар, нузур дар тӀелацар, цунах лацар дела, хӀо фикъхан гахь хуьлуш ду. Иза нузура бимаӀна ямин ду, делахь ямин шен кепара ду, нузур шен-шен дакъош, къаста фаркъ ю царна. Дуй бара цхьана хӀуманна тӀехь шен бараат деш, яъни ша зимма, яъни ша цхьа хӀуманна бехке вича, иштта дацара аьлла бууш хуьлу. Ахь деш долу къамелан таъкид еш дуй бууш хуьлу, валлахӀи, иштта ма дара иза. ЛадугӀуш волчунна чӀагӀо цуьнга гучуяккха, тешавита, иза ямин ду. Цундела дуй баарехь шен хьукманаш ду, нузурехь шен хьукманаш ду. МаьӀнангахь хьаьжча, почти цхьа маьӀна ду, шен чӀагӀо яр ду, дуй баар, нузур шен чӀагӀо яр. Цундела даим бебашкахь ал-айман ван нузур цхьатера ду фикъхӀа. Дуй баар, масала, вай бусулба динехь, ислам дин тӀедеачхьана вай муха, дуй баар АллахӀца бен бехкалуш доцу. Я АллахӀ сифатца, я АллахӀца бен. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Хьуруфул къасам мила ду? Ба, та, вав ду. ВаллахӀи аьлчи, биллахӀи аьлчи, таллахӀи аьлчи. Къуръан чохь дуккха а даьхкина, АллахӀ Дала шен махлукъашка дуй бина. Вал Ӏаср, малхбуза хенца дуй бина, вов цигахь къасаман ду. Вад-духьа, вал-лайли иза сажа. Уьш шадерш Дала дина дуйнаш ду. Иштта, ва Ӏамрука, Дала элчан, Ӏалайхиссалам, дахарх дуй бина, хьан дахарх дуй бу ша. Буьйсанах дуй бина, сатасарца, Ӏуьйранца, духьа хенца, тӀаккха Тур Сайнаца. АллахӀ шен, ша долу хӀума кхоьллинарг ша волу дела, АллахӀ цхьанна бакъо ю, ша кхоьллинчу хӀуманах дуй баа. Ша кхоьллина долчу хӀуманашка шех бен дуй баа бехк ца балийта. Хьарам ду. Доккха хир долу къа ду адамо, Дела воцчух дуй баа, сийна стигалора, Ӏаьржа латтора, дашочу малхора, вай дуучу рицкъора, Делан элчанора, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дуйнаш мегаш дац уьш, бехкалуш бац и дуй, хьарам долу ду иза. Ибн Ӏаббас ма-аллара, АллахӀ Делаца дуй бууш, пуьчаш биттар дукха деза-кх шена. АллахӀ Делаца дуй бууш, пуьчаш биттар дукха дезар ма дара шена, АллахӀ воцчуьнца дуй биъна бакъдерг дуьйцучул а. Дела воцчу хӀуманах дуй биъна, сийна стиглара бакъ ма дарий аьлла, я дашо малхаца, я хьакхечу баттаца, я шена дукха еза йоӀаца цӀарах, стигал, мархаш, массанехула хӀорам шен цхьа цӀинитта деш долчу хӀуманца бу и дуй. Я ламан басешца баийла цо, дай махкаца баийла цо, латтаца баийла цо. Цо бууш болу дуй цхьа а бехк луш бац, хьарам дерг дуй. И санна болу дуй буучул а, бакъдерг дуьйцуш волуш, бакъонна тӀаьхьа долуш, и тайпа дуй буучул харц дерг дуьйцуш Делах бахар гӀоле ду аьлла Ибн Ӏаббас. Иза бохург хӀун ду? Делах дуйнаш бууш харц дерг дийца ца магар мел доккха ду иза? Делах дуй бууш пуьчаш биттар инзаре доккха ма ду иза? Оцу къинал доккха ду и Дела воцчух дуй бахар, бакъдерг дуьйцуш валахь. Цундела дуй бахарехь АллахӀца вай бехк луш бац. Юха шолгӀа нузурш хьовса вай хӀинца. ХӀоранна вай дакъош дийца долахь дукха хан буьйцур вай. Цундела нузур тӀехь дац ду. Нузур хӀун ду аьлча, вай ма-аллара, адамо ша-шен дегӀан аслу шарӀехь тӀедиллина а доцуш цхьана дашца, дош аларца тӀедиллина а доцуш, Ӏибадат дар ду иза. ХӀун ду иза, масала, марха кхабар. ХӀокху мархий бутт боцчохь, кхидолу беттан чохь дийна бутт марха кхабар шарӀ дуй шарӀ? Бусулба динехь дуй иштта? Дац. Иза цхьамма ваха а вахана боху, февраль бутт чекхбаллалц маланаш кхаба тӀелецира-кх аса, нузур дира-кх цунна. Аслу Ӏибадат шарӀехь долуш ду марха кхабар. ХӀокху кхабар ду, кху оршот, четвергехь, понедельникехь кхабар ду, кху беттанашкахь иштта ду дуй, а через день кхабар ду. Хьала тӀулг дийна цхьа бутт хьалаьцна, оцу цунна лиъна-кх нузур дан. Иза уже нузур хуьлу цунах. Ас бутт кхобур бу, масала, март бутт чекхбаллалц маланаш кхаба Далла вац, Делан шен дуьхьа. И санна долуш долу нузур, масала, иштта чух олий. Хьанал долуш долу нузур ду иза, тӀелаьцнехь кхочушдан дезаш ду иштаниг. Дала ша декъалбина нах Къуръан чу хьахийначу хенахь, «يوفون بالنذر» аят ма ду иза. Кхочушдо цара шаьш дина нузур. Ша дина долуш долу нузур, шен лайш, АллахӀ Дала шен дика лайш дуьйцучу хенахь, муха лайш бара уьш? «يوفون بالنذر», шаьш тӀелаьцна долу хӀума Далла дина чӀагӀо, и кхочушъеш берш бара уьш, нузур кхочушдеш берш бара уьш. Юха кхечу меттехь аьлла Дала: «أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه». Аша цхьа нузур дичахь, АллахӀ и хууш ву шуна, шен дуьхьа аша дина, цунна дика бекхам бийр болуш. Юха и нузур дара, вайна, Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цаьршинна, Элчано, Ӏалайхиссалам, нахью динера аьлла, цо ца магийтинера аьлла, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النذر, нузур дар ца магийнера Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла хьадис ду. إنه لا يرد شيئا ولكنه يستخرج به من البخيل. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла хьадис ду. Бухари чохь ду, Муслим чохь ду, Абу Дауд чохь ду. Делан кхелах Дала яздина долчу хӀуманах цхьа а хӀума юхатухуш яц и нузур дар. Делахь пис стаго доккхуш ду иза. Писчу наха дохуш ду нузур ша. Иштта хьадис ду Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла. И хьенан меттехь, мича меттехь ду? Масала, стаго боху, со цомгуш хилчи, масала, я шен цхьаъ цомгуш хилчи, хӀокху сайн цамгарх со хьалхавалахь, ас уьстагӀ буьйр бу-кх Делан шен дуьхьа. Я ас со хӀокху цамгарх хьалхавалахь, хьаьж дийр ду-кх. Я цхьа болх бан тӀелаьцна, цо хӀара сан болх чекхбалахь, Дала суна хӀокху тӀехь гӀо дахь, ас Делан шен дуьхьа эмкал юьйр ю-кх. Я ас хӀокхул сагӀа лур ду-кх, нузур, нузур олу цунах. ХӀинца хӀокху хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалам, لا يرد شيئا. Хьуна яздинарг я цамгарх хьо хьалхавалар, я ахь эмкал йийча, и хир дуй бохуш, эццахь дохуш долу хӀума, пис стаго лелош хӀума ду и. Со цамгарх хьалхавалахь, ас хӀокхул ахча лур ду Делан шен дуьхьа ца бохуш, шен Делан шен дуьхьа дӀа а делла, шена лаахь сагӀа даккха лаахь. Шарташ ца хӀиттош, Ӏийча а ваьлла вара иза. ХӀинца хӀара хьадис деана, дӀо лакхахь аяташ даьхкина, нузур хастош меттиг а еана, нузур мазмун деш меттиг а еана. ХӀинца дуьхь-дуьхьал деана ду, я муха къасто дезаш ду? Нузур шина декъе ду. Мутлакъ, мукъаййад олу цунах. Яъни дӀахецна абсолютный дерг ду, хьанал дерг. Адамо шен дуьхьал луш хӀума а доцуш, яъни со цомгуш хиларх кӀелхьарвалахь ца бохуш, итлакъан просто так боху Делан шен дуьхьа мархий бутт кхобур. Масала, мархий бутт фарз бу. Марханаш кхобуш бутт кхобур бу ас. Мархий фарз бутт боцуш, масала, цхьа март баттахь, или цхьа любой бутт билгал а бина, я йовхачу хенахь, Дела шега марханаш кхобур ду ас цхьана баттахь. Иза хьанал ду цунна, мел хир бу цунах. Цхьа цо хӀоттийна шарт дац, хӀара чекхдалахь бутт кхобур бу ца боху, просто так кхобуш. Иза уже мегаш дерг ду. Бусалба динехь бух хилчахьана цуьнан. Я, масала, тховса са хилла аса. ТахӀажжуд дийр ду ас ламазаш. Тховсале буьйса ерриг Дела шен дуьхьа сужудехь йоккхур ю аса. Далла Ӏибадат деш йоккхур ю аса, ерриг ма ван. Иза мегаш дерг ду цунна. Цо хӀинца кхаьчна чекхдала, цунна тӀедилла, уже ша-шена тӀедиллина цунна. Ша тахӀажжуд дар аслан шарӀехь долуш ма ду. А ваха а вахана цо Дела шен дуьхьа са хилла хелхавийр ву со, элира. Нузур ду иза? ХӀунда вуьйш ву хьала? Ӏамал яц иза, цунна тӀедиллина дац, я шарӀан бух болуш, дан дезаш Ӏибадат дац иза. Или, масала, Дела шен дуьхьа, сайн бусалба вешица хьалха лоцур ву аса, элира цо. Или сайн нене кхин вистхир вац со. Я сайн зудчун улле гӀур вац со. Я сайн беран нафакъа латтор яц аса. Хьайна Дала тӀедиллина долуш долу хӀума, я дан дезаш долу хӀума, оцуьнгахь нузур дича тӀаккха хьарам хуьлу иза. ХӀунда? Хьоьга Дала зуда тӀе ма гӀорта аьлла, яьлла ма яц, манах ма вац иза. ТӀаккха нана, цуьнца дика хилар фарз, важиб ду хьуна, нене вистхир вац, къамел дац. Беран нафакъа латтор яц аса, Дала цунна тӀедиллина ду иза. Шена тӀехь долуш долу хӀума, я, масала, ас Дела шен дуьхьа и новкъа накъост вуьйр ма ву аьлла цо. Адамаш дай ма ца боху Дала царна. Нузур дац. Эцу хӀуманашкахь хьарам долу нузурш ду уьш. Хьанал дерг хӀун ду? Аслан ша шарӀехь бух болуш дуй? Марха кхабар. Ас марханаш кхобур ду хьо бутт чохь. Бутт чохь кхаба мегар нузур ду, тӀедиллина цо ша-шена. Масала, вай шолгӀа вай аьлларг хьалхарниг мутлакъ дара, шолгӀа мукъаййад ду, яъни цхьа шарт хӀоттийна. ХӀун бехкам бара? Аса со цомгуш хилахь, цхьамма цомгуш хилла, ша талахь хӀокху цамгарх со хьалхавалахь, суна тӀехь хӀоккхул ахча далар ду, Дела шен дуьхьа. Масала, иза макрух дерг ду. Нузур маца дехкалуш ду? Уггар хьалха бусалба хилар, 15-ра ваьлла хилар, шен лаамца хила деза, цхьамма тӀе топ хӀоттийна, Делан нузур бохуш доцуш, шен лаамца хила дезаш ду, хьекъал чохь волуш хила дезаш ду. И диъ шарт кхочуш долуш, стага дина долуш долу нузур, цунах дехкалуш ду. Юха, Далла муьтӀахь хилар долуш долу, вай аьлла долуш долу нузур ду, и масала тӀелаьцна цо марханаш бутт кхаба. Иза обязательно цунна тӀехь долуш кхаба. Ша-шена тӀелаьцна цо. Я цхьа дика хӀума дийр ду цо аьлла. Ша-шена нузур дина цо. Масала, цхьамма стага нузур дина вайна, вевзаш вай дас, я вашас, я доттагӀчо вайна уллера волчу, или варис, масала, вайна уллера стага нузур дина. Ша хьаьж дийр ма ду тӀедогӀучу шарахь. Дела шен дуьхьа хьаьж дийр ду-кх аса, чӀагӀвелла нузур ша-шена тӀелецира цо. Оцу хьолехь, эцу стаго и хьаьж дале, велира-кх и гергара стаг вай. Вели, нузур кхочуш ца дина цо. Цо хӀун дан дезаш ду? Цунна тӀера цуьнан валис кхочуш дан дезаш ду, цо дина долуш долу нузур. Аса хӀара хӀума дийр ма ду аьлла, цо тӀелаьцна долуш долу нузур, и велча, цуьнан валичо дӀадахьа дезаш ду. Мича тӀедоьгӀна ду иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда Жухайни тайпана зуда еана, элча волчу, Ӏалайхиссалам, факъалат, цо элира: «Инна умми назарат ан тухьиджа». Сан нанас нузур динера, шена тӀелаьцнера, хӀокху шарахь хьаьж дийр ду. Хьаьж тӀекхачале елла шен нана. Хьаьж ца деш. «Афа ахьуджжу Ӏанхьа?» Цунах аса хьаьж дан дезий? Шен нанас дина нузур дара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, «НаӀам, дан деза», аьлла. «Хьуджжи Ӏанхьа», оцу хьайн нанна тӀера хьаьж де, цуьнан нузур кхочушдеш. Хьайн нанна тӀехь дайна хилча, яъни декхар хилча, ахь дӀалур дарий хьайн ненан декхар? Лур дара. АллахӀан декхар дӀало, «фаллаху ахьакъкъу бил вафа». Делан шен декхар дӀадала муххале хьакъ верг ву шуна. Яъни Делан декхар хӀун ду иза? Далла йина чӀагӀо яра цуьнан нанас, хьадисехь дерг. И санна, шен гергарчо йина чӀагӀо хилча, и чӀагӀо цо кхочуш ца йинехь, веллехь, цунна тӀера дӀадалар ду. Юха вай ма-аллара, макрух долуш долу нузур, Ӏеса долчу хӀумангахь, масала, макрух дерг хӀун дара, со цамгарх хьалхавалахь, я хӀара дечу хӀинца хилахь бохуш долу. Иштта долуш долу хӀума нузур кхочуш хуьлуш дац, нузур цо динехь, и нузур доха а дина, каффаратул ямин олу цунах. Дуй биъна бохийча, хӀун каффарат дара? 10 стагана киса ялар, я кхоъ марха кхабар, лай хьалхавитар. Лай хьалха лайш битар вай заман дац. Иза кхо марха кхобур ду, цу кхо марха могушалла яцахь, 10 стагана тӀедухуш духар кисва дуьйцур ду цо. И санна и нузур хӀокху хьолехь, масала, кхача далуш ву иза, нузур чекхдаккхалуш ву иза, цо шена тӀелаьцнехь, мубахь далахь иза, хьанал долчу некъа тӀехь далахь, цунна тӀедужуш ду обязательно дан дезаш. ШолгӀа долу нузур макрухӀ дерг, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, нежелательно лерина бу, Делан кхел юхатухуш дац иза, аьлла дарий, со цомгуш ваьлча, масала, со талахь, аса хӀара дийр ду бохуш. Иза кхочуш ца дан йиш йолуш ю цунах шена лаахь, каффаратул ямин дӀадала дуй биъча луш долу каффарат. Ӏеса хир долчу хӀумангахь, масала, хьарам долчунгахь нузур динехь, цхьамма боху, ас болийна хӀара болх чекхболий, ас Делла шен догӀу аьркъа мер ду аьлла цхьамма. Масала, сонта нах шорта ма бу. Я сайн ненаца гергарло дӀахадор ду ас, вайца дагардинарш ду уьш, хьарам долуш. Оцу хӀуманца цхьа чӀагӀо йина цо нузур деш. Эцу меттехь цо кхочушдийр дац, и кхочушдар хьарам ду цунна, шен аслунгахь дуьйна хьарам долуш ду хӀума, цо нузур дичи хьарамлахь дуьсуш ду иза. Хьарам ду цунна, и кхочушдар хьарам ду, цо динарг хьарам дой. Каффаратул ямин дала дезаш ву цо аьлла. Яъни, дуй биъча, дуй къарбинчо санна, гӀуда дӀадала дезаш ву иза. Иштта нузура, цуьнан баб вай дерг хьан а даьстина дийца доьлча, цо йоккха хан оьцур ю, цуьнан дикка кхаччуш ю цигахь хьорам, шен-шен алфазаш санна. Основной вай хьанал дерг, хьарам дерг, карахӀат дерг, уьш хьахий вай цунах нузурах дерг. Я, масала, хӀинца гӀурбанаш дойуш хенахь, кхин цхьа хӀума ду, гӀурба дуьйцуш хенахь нузурш хуьлу цхьаболчу. Просто итт лакхана цхьа уьстагӀ хьа а эцна, хӀара уьстагӀ гӀурбан бен безаш бу сан аьлла хьабалийна цо. Иза бийна дӀабоьлхучу хенахь, кхаа декъе боьлхий, цхьа дакъа чохь, цхьа дакъа сагӀина, цхьа дакъа, ши дакъа дӀалоьхуш, иштта леладо-кх вай, дой? Нузур динехь цо, масала, хӀара уьстагӀ ас сайна тӀелецира Делла шен дуьхьа гӀурбан бе аьлла. Нузур царна цо уьстагӀ эцнехь, оцу уьстагӀах цкъа кхаллал, просто цхьа Ӏалаш цо кхаллахь нузур духур ду цунна. Цунах цхьа а хӀума кхалла я чу яхьа йиш яц. Ша дерг дӀадекъа дезаш ду цунна. ЦӀока, ког-корта, даьӀахк шайга, массо а хӀума дӀаяла йиш ю, пайда оьцуш ю. Ша ерриге а цунах маьӀаш йоцург, уьш санна лаьтта. ТӀаккха пайда эца цунах йиш йолуш йолу хӀума, ша ерриге а дӀаяла езаш ву, нузур дина цо, масала, уьстагӀ валахь, бежана ялахь, эмкал ялахь, нузур царна цо уьш ю. ХӀинца кхетий вай фаркъ хӀу ю цигахь? Просто гӀурбан хьабалийна аьлла бен бина иза хӀума дац, хӀара уьстагӀ ас гӀурбан бен тӀелецира сайна аьлла, гӀурба хан тӀе а кхачале цо нузур динехь, и нузур дина долуш долу уьстагӀ, бежана, эмкал, цунах цхьа Ӏалаш кхаллал чу яхьа йиш йолуш вац. Я кхалла йиш яц. ДӀаяхьа йиш ю шайга. Нузур доцуш цундела итлакъан цо, масала, хӀара гӀурбан е ялийна ю вай, аьлча нузур дац иза. Ша шена цо тӀелацахь, тӀаккха нузур хир ду иза. ХӀара нузур хьалха Ӏеса хӀуманашкахь деш хуьлу, бусалба дин тӀедале нузур АллахӀан дуьхьа хуьлу. Тахана цхьацца нах карабо вай долчохь баш дукха ца хуьлу, цхьа кӀотаршка, ярташкахь, цхьа гуттар а якказбевллачара кешнашкахь, масала, уьстагӀ бер я оцу веллачун тӀера. Цунна нузур дай. Уьш ширк ду, иза доккха ширк. Насъалуллахал Ӏафва вал Ӏафия. Цхьацца меттигашкахь вай тӀехь ма даьлла лелаш ма дац, вообще лелаш ма дац. Кхузахь тхайн Ӏарбоша лело, цхьа меттигашкахь баккхий Ӏеламчу наха чӀогӀа ма гош дац, и нузур АллахӀан дуьхьа бай Ӏибадат ма ду иза. Ӏибадат АллахӀан бай деш дац. АллахӀ воцчунна Ӏибадат хьовзар, цунах ширкун акбар олу. ИӀтикъадан цунна деш дац. Цундела хӀокхахь хӀинца Ӏабдул-МутӀалиб дина долуш долу нузур. Бахьана хӀун дара хӀинца и дуьйцу вай? Ӏабдул-МутӀалиб, элчан, Ӏалайхиссалам, деда ма ву, цо Замзам аьхкирий? И Замзам аьхкинчу хенахь новкъа бевлла дӀабоьлхуш юха баьхкира, уьш баьхкирий, дийцар дерг дийцира тхо дӀадаханчу дарсехь. ХӀорш хьабаьхкинчу хенахь, цул тӀаьхьа юха цхьацца нах бухахь берш: «Я Ӏабдул-МутӀалиб, хьан кӀант цхьаъ бай вац?» Хьан цхьа кӀант бай ма ца вахара иза. «Хьан цхьа кӀант бай, кӀант вац, тӀаккха хьо цхьана кӀанте тӀаьхьа вейта гӀерташ ву тхуна. ТӀаккха Хьарис цхьаъ бай ма вацара цуьнан, Замзам охкуш вацара, и догӀа хьелира тхо. Шен Хьарис кӀант эцна, метиг эцна Замзам ахка вахара иза. Цхьа кӀант бай вацара цуьнан цу хенахь. ТӀаккха цхьаъ бай кӀант воцуш, шайн шорта кӀентий бу, шайн шорта невцарий бу, яъни йоӀарий бу, шайн гергарлонаш даккхий ду, хьан цхьаъ бай кӀант вац пӀелг санна. ХӀинца ма хуьлу цхьацца иштта къамелаш хуьлу, хьан цхьаъ бен кӀант вац, я хьан кӀант ван вац бохуш, стагана мелас ца кхочуш цунах. Ара дийна болуш яхьа иза кхин. ХӀара вац валлалц ван дезаш хилахь. Иштта хӀокхунга дийца буьйлабеллера нах, хьан цхьаъ бен кӀант вац, цхьана кӀантана и дерриг Замзам хӀинца цунна дола деш ийвийтина хӀинца. Тхан шорта кӀентий оцу хӀуманах бехк воллу хьо бохуш, буьйлабелчи. АллахӀа шен лаам бу шен кӀентий. Эццахь нузур дира Ӏабдул-МутӀалиб. Шена Дала 10 кӀант лахь, царах цхьаъ АллахӀа дуьхьа урс хьаькхна вуьйр ма ву аса аьлла, дайдина цо. ЧӀагӀо йина цо. И чӀагӀо цо Замзам аьхкинчу хенахь йина. Цул тӀаьхьа 30 шо даьлчи, цо йина чӀагӀо кхочуш хилла 10 кӀант хилла. 30 шо зама яьллачул тӀаьхьа. БаӀда Замзам ду хӀара хӀинца. Урс хьакхар бохуш ду вакъаӀи. Иза 30 шо даьлча цо чӀагӀо йинчул тӀаьхьа дерг ду иза. Ахьмад Фарид боху жайни тӀехь. قال الطبري, цо аьлла, في تاريخه, шен тарих чохь. ТӀабари мила ву? Ибн Джарир ТӀабари ву иза, тафсир язйина, сахьиб тафсир. Ибн Джарир ТӀабари хӀора мутаӀеллимана муххале вовза везаш ву истори, муххале йовза езаш ву, чӀогӀа йовза езаш ву истори. Муьлххачу мутаӀеллимана цунна тӀехь хӀимма хила еза, ойла хила еза, историяхь долу хӀума довзар. ТӀаккха оцу историяхь ду цхьаъ хӀара ТӀабари вовзар, хӀунда? Историяхь хӀунда иза? ХӀара ТӀабари, Ибн Джарир ТӀабари, имам ШафиӀи мазхӀабехь а волуш, масала, цуьнан имам ШафиӀи ученикийн ученик ву хӀара, вуй, генара а вац хӀара. Ӏасрун нубувва ю, пайхамар Ӏалайхиссалам хиллачул тӀаьхьа. 200-300 шо кхин хан яц, хӀетта хилла ву иза, ТӀабари Ибн Джарир. Ибн Джарир ТӀабари кхин тӀе зуда ялоза велла ву шуна. Боху ду вай, мутаӀеллим волуш велла ву иза. Воккха хилла и къам веллац. Ша зуда яло еза бохуш долу вопрос шега диллале, хан ца тоьъна велла, дукха Ӏилма Ӏамош, дукха машгӀул волуш. Зуда ялийна охьахаий, хан тоьъна яц, даим Ӏилманца волуш. Ма-дарра аьлча, хӀорда хилла, лам хилла ву Ӏилман Ибн Джарир ТӀабари, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах. Тафсир язйина цо, маъсур хьадисаш санна. Оцу Ибн Джарир ТӀабари дерриге мел дина долуш долу, ислам динехь, Къуръанан дина долуш долу тафсирехь, хьалха хьадисан, хьалха, тӀаьхьа, хӀинца муьлххачу хенахь, массо а Ӏеламнаха признать дина уггар чӀогӀа нийса дика дина тафсир. Хьениг Ибн Джарир ТӀабари тафсир ду. Доккха ду и тафсир. Дика дина ду и, хьадисаш санна, сахьихь дерриг дукха ду. Сахьихь тӀегӀерташ иштта дина ду. Мухьаддис хилла, муфассир хилла иза, муаррих хилла иза. Яъни ша долу хӀуманаш цхьана стагехь гулдалар инзаре, цхьана направлениехь инзаре чӀогӀа хуьлу-кх Ӏилманца. ХӀара дуккха направлениешкахь чӀогӀа хилла. Тарихехь хилла, тафсирехь хилла, хьадисехь хилла. ХӀокху Ибн Джарир ТӀабари шен жай, яъни шен хьадисаш гулдина жайна ду кхуьнан, тафсир ду кхуьнан. Иштта хӀара тарих, Тариху ТӀабари олуш ю шуна, йоккха тарих цо язъяр. Тариху ТӀабари язъяр, ша и тарих цо истори язъечу хенахь ТӀабарис, шен мутаӀеллимаш берриг хьагулбина тарих яздан дохко вай аьлла. Тарих яздан дохко вай аьлча, мел язйийр вай аьлла мутаӀеллимаш. Яъни, Ӏилма Ӏамош волчунна хьекъал лакхадаккхарна хьехам бора. Масала, и санна долу хӀума вайна кхезча. ТӀабарис ша вай таф аьлча, тарих язйийр ю вай, истори язйийр ю вай. Мел язйийр ю, мичара хьан яздан валла, пайхамарна тӀера дуьйна, Ӏалайхиссалам, вайна кхаччалц мичара хьан яздан валла. Адам пайхамарна тӀера дуьйна, Ӏалайхиссалам, вай дена тӀе кхаччалц, ерриг тарих язйийр ю ша. Цецбевлла ша ду. И боху ду. Адаман тӀера дуьйна вайна тӀе кхаччалц хӀуманаш хаьа. И мел хӀума хаа деза, мел информаци хила еза стагехь еза. Ткъа и мел хир ду аьлла цхьамма, жайна мел хир ду. 40 000 листов язйийр ю ша иза. Вукхара тӀаккха, субханаллахӀ, хан тоьар яц вайна. ХӀунда цара дийнахь маса листок язъян еза, 40 000 чекхдала царна маса шо деза шерашкахь. 40 шо деза, жан 50 шо, эччул бехар ма бац, уже къамел ма баккха. Хан тоьар ма яц вайна. Иттуза сократить дина язйина ду цо. Дика ду тӀаккха, иттуза доцца дика ду ша. Ша яздан кечвелла волуш волу шен программал иттуза дац дина яздина ду цо тарих ТӀабари, хӀокхул дукха жайна ду тӀаккха. Цо иттуза ца дац дина яхьара, цунна схьа хӀокхул тамине кхаччалц. И тарих цу Ӏулуввул хӀимма, цуьнан лакхара кхетам, цуьнан Ӏилма дезар, цо и Ӏамийна хилар тегойта вайна. Адаман тӀера шена тӀе кхаччалц истори даккхий йолу событеш дӀаязъян кечволу стаг, цунна хӀун хууш хир дац? Инзаре хӀума хууш нах ма хилла, хьалий? Тафсир ду цо иштта доккха яздан. Иза а цо вай мел яздийр ду аьлча, 40 000 аьлча, хан тоьар яц вайна аьлча, иттуза дац дина яздина ду цо тафсир. Тафсир ду цуьнан гӀуллакх боккха. Цундела оцу тарих чохь, тариху ТӀабари, Ибн Асир, ЗахӀаби, дуккха тарихаш ю, уьш тӀаьхьа яздина. ХӀара дуьххьара ислам динехь хьалха яздинчарах хьалхалера тарих ю. Тариху ТӀабари. Ибн Касир ю, масала, Ал-Бидая ва Нихая олуш вуно дика МутӀаим чохь хила езаш. Тарих хӀун до вайна? Тарих дика кхета а кхеташ йоьшуш волу стаг, иза кханенаш ган Ӏилма Ӏамадо цо. Кханенаш гуш хуьлу иза. Яъни ца хуьлу, къайлаха дерг АллахӀна бен хууш дац. ХӀун хир ду, цхьанне а ца хаьа. Делахь цунна хӀун хаьа? Цунна сунанаш Дала довзуьйту: «لن تجد لسنة الله تحويلا، ولن تجد لسنة الله تبديلا». Дала шен суннат, шен закон хийцалуш дац, я и саннарг кхиниг хир дац. Даим цхьаьна тера лелаш ду. Масала, вай догӀу дӀадаханчу тафсирехь дийцира, и хӀума лелош волчеран тӀаьхье дуьненахь сийсазалла ма ю, эхартахь доккха хир долу Ӏазап ма ду царна. Жайна хийцинарш, пайхамарш байинарш, хьал дийцира кху баннаш. Эццахь хӀун дара, сунанаш ду, уьш Делан закон ду, и хӀума лелош берш аьлча, тахана аьлла, царна аьлла дитина ма дац, тахана а ду иза. И хӀума лелочарна изза хир ду, дуьненан сийсазалла ду, эхартахь. Изза хир ду, изза хир ду, изза хир ду, изза хир ду. ХӀора хӀуманна Дала хӀоттийна низам бу дуьнен тӀе. Ахь и дахь, и хир ду хьуна. Иштта Дала хӀоттийначу низамах ма ду иза, масала, адамана вай хьекъалш санна простой пример ялийча, каменщик ву хьо, кибичка юттуш. И кибичка хӀокхахь охьайоьхкина ю, масала, догахь цемент ю, хӀокхахь крант ю. Кхин цхьа а ма яц, карахь проект ю. Кибичкаш юттуш волу стагана ша йотта вола а валале хаьа-кх и проект ма хьаьжжинехь, и цӀено муха хир ду хаьий? Проекте хьаьжча, и цӀено образно коьрта чохь сурт хӀотталой, цуьнан кор мичахьара ду, неӀ мичахьара ду, дина даьлча муха хир ду, хӀора ден юттуш лелаш ма ву иза. ХӀора дуй цуьнан? Оцу кепара истори язъян Ӏамийна волу стагана, ерриг истори дика шорта хӀуманаш Ӏамийна, хьайн къоман юкъахь цхьана муджтамаӀ, цхьана общество лелош, я юьртахь, я къомо, я махко, я цхьана наха лелош цхьа сурт ду, цара лелочуьнга хьажа а хьаьжна, дӀогахь лелийна ма ду, дуьненна цхьа а ма дац дуьххьара лелош, хьалха лелийна ду уьш. Царна хӀун хилла хьожа хьо, цара истори ма ю иза. Дика хьажа а хьожий, хӀа, и хир ду кхана. Конец церан муха хилар? Кхахь иза хила езаш ю. Ла махьала, вала меттиг бац. Замкнутый круг ю цигахь. ХӀунда Делан сунанаш ду уьш. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Лела шайн латта, дуьйлало ца боху Дала, хьовса, харц динчеран тӀаьхье муха хила, иза хир ду шуна хӀинца а. Цу хенахь. ХӀинца дац и тӀаккха, къематде даллалц ма ду Къуръан. Иза тарих чӀогӀа дика хууш волу, дика кхача йовзуш волу стаг, цо хир долу хӀуманаш муха эр ду? Хир долу хӀуманаш гӀайбе яцаш хууш эр дац цо иза. Хьалха хиллачуьнга хьаьжча, цу санна Дала бекхам бой хууш, оцуьнца хуур ду цунна дукха долу. Цундела вай хьалха, вай цӀахь, вайнехан юкъахь хилла болу Ӏелам нах, дика нах, цара и тарих чӀогӀа а Ӏама, вай цӀахь тарих чӀогӀа ма хилла дукха наха, Ӏеламнаха. Тарих дика Ӏама а йой, цара хӀума олуш хилла, хӀинца вай хӀун аьлла динчеран карор ду, хӀинца вайна хӀара хир ду бохуш. Уьш гӀайбе яцаш дац, къайлаха дерг царна хууш. Тарих дика хаарна, хьовса а хьевсина, наха лелочун чеккхенга аьлла ду цара. Цара аьлларш цхьадерш эгна тӀаккха. Наха тӀаккха, у, даздина церан хӀокху шайх долчул а. Ӏелам стаг ву, дика стаг ву, шен хьакъ дӀадала деза. Кхин тӀех ваккха йиш йолуш вац, хӀуманаш хууш стаг вара иза. ХӀуманаш хууш вац, тарих дика хууш вара иза. Цо долчарна хӀун хилла хьажа, и хир ду шуна аьлла. ГӀайбе яцаш дацара иза. Нахана кхета ца хиъна, уьш сунанаш дуьйцуш хилла. Цундела наха шайн мархьалатал хьала а ваьккхина, и Далла тӀе а водар, дӀоге а водар, цуьнга хӀара эли, цунна тӀе Жабраил доьссира, шайга кизб, ифтира кхидӀа. А цо аьлларг и кхочуш хиллера аьлча, цецвала хӀун дара, тарих йовзуш стаг ву аьлла ма ду иза. Цундела и тарих чӀогӀа мухӀим ю. Тарих ТӀабари, тӀаккха Бидая ва Нихая МутӀаими хилча дика ду, чохь еша, тӀехкхиа, цуьнга хьажа шен. Ибн Асирс яздина йолу тарих, иза чӀогӀа дика ю, Ибн Халдунс яздина ю тарих, Ибн Халдун олуш. Цо ерриг сунанаш санна яздина ю. Аяту ма хьа далуш, хьадис далуш, Нехан хилла долу хӀума а далош, хӀара хӀума кхечара леладахьара царна хир ду шуна бохуш. Ибн Халдунас яздина, сунанаш царна чӀогӀа дика тарих. Иштта юха хӀокху тӀехь хьадогӀу. Тарих ТӀабари чохь, ас ТӀабарис шен тарихехь хьадалийна, хьаддасани, шена дийцира Юнус ибн Ӏабдил-АӀлас. ХӀокху ТӀабарис боху, шена дийцира иза Юнус. Къала, цо элира, шена дийцина Юнуса: ахбарана, тхуна дийцира Ибн ВахӀбас. Оцу Ибн ВахӀбас къала элира: ахбарана, тхуна дийцира Юнус ибн Язидас. Оцу Юнус Язидас дийцина Ӏан Ибн ШихӀабах. Оцу Ибн ШихӀабас Ӏан Къубайсатах ибн Зуайбах дийцина, аннаху ахбараху, цо шена дийцинера аьлла, анна имраатан назарат, цхьана зудчо нузур динера, тӀелаьцнера цо Делан шен дуьхьа, ан танхьара ибнахьа Ӏиндал КаӀбати, оцу КаӀбе хьалха шен кӀантана урс хьокхур ма ду ша, фи амрин ин фаӀалтуху, ша и хӀума и дахь. Цхьа болх тӀелаьцнера оцу зудчо. И ша тӀелаьцна болу болх чекхбалахь, шен кӀентех хӀокху цхьана кӀантана оцу КаӀбе хьалха урс хьокхур ма ду ша. Нузур динера цо, чӀагӀо йинера цо. Фа фаӀалат заликал амр, яъни ша и болх бахь кӀант вуьйр ву аьллера цо, и болх бира цо. Яъни болх кхочуш хилла, хӀинца кӀант вуьйр ву тӀедеана цунна. Болх чекхбалахь, кӀант вуьйр ву ма аьллера цо. Иза болх чекхбаьлла, хӀинца тӀе хӀун деана цунна? КӀант вер тӀедеана цунна, нузур ма дара цо тӀелаьцна. Фа фаӀалат заликал амр, яъни и кӀант вер болх бац иза. Ша чекхбалахь бохуш болу болх бира цо, чекхбелира цунна. Фа къаддаматил мадината, Мадинате еара иза. Иза Мадинат чуьра яц, иза гондахь цхьаммо хила йиш ю иза. Литастафтия Ӏан нузурихьа, ша дина долчу нузурх истифта, яъни фатва доьхуш еара иза. Фа жаат Ӏабдуллахь ибн Ӏумар. Ибн Ӏумар Ӏабдуллахь волчу веара, тӀара ву ван хуьлу. ТабиӀинаш болу хан хуьлу, сахьабаш дийна болуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, волу зама яц, асхьабаш болу хан яра. Царал тӀаьхьа бохучарна юкъахь йолу зудчо дина дора хӀума хӀинца. Шен кӀантана урс хьокхур ду ша КаӀба долччохь, хӀара болх шен чекхбалахь элира, и болх чекхбелла хӀинца, ша и хӀума дала хатта яхна и. Хьанна тӀекхаьчна? Ибн Ӏумарна тӀекхаьчна. Ӏумар ибн Хаттаб кӀант ву иза, радияллаху Ӏанхума. Фа къала лахьа Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, оцу Ӏумар кӀант Ӏабдуллахь элира цуьнга, и шега фатва дехна: «Къад нахьакумуллаху ан такътулу анфусакум», шайн догӀмаш шаьш хӀаллакдар АллахӀ Дала нахьйу дина ду аьлла, мегаш дац иза. Фалам язидхьа Ӏабдуллахь ибн Ӏумар Ӏала залик. Кхин совнах хӀумма а ца элира цо. Яъни, урс хьакха еана нузур динера, ша хӀун дан деза аьлча, Ибн Ӏумарс АллахӀ Дала магийна хӀума дац ахь дуьйцург. Кхин дӀа хӀун дан деза ца дуьйцу дӀахьехийтира. Яъни, фалам язидхьа, кхин совнах хӀумма а ца элира цо. Хьашт доцу дуьхьа лелийнарг аьлла санна, зажра. И дӀаяхара. Фа жаат Ӏабдаллахь ибн Ӏаббас. Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанхума, Ибн Ӏаббас волчу еара и тӀаккха, цуьнгара фатва деха. Фастафтатху, цуьнгара фатва дийхира цо. Фа къала, цо элира: «Амараллаху би вафаин нузур». Айхьа тӀелаьцнарг чекхдаккха аьлла Дала омра дина, нузур чекхдаккха. «Ван нузру динун». И нузур дин ма ду, бусалба динах хӀума ду и чӀагӀо яр Далла. «Ва нахьакум ан такътулу анфусакум». Шаьш дайар иза а хьарам дина, нахью дина вайга Дала. Айхьа бохург кхочушдан тӀе а диллина хьуна Дала, но ахьа бохург дар иза хьарам дина вайна Дала. Шина агӀор дитира иза. Эццахь Ибн Ӏаббас хӀинца и дийцар дийцира цунна, хӀара дора къиссат цхьаькха дийцар. Ва къад кана Ӏабдул-МутӀтӀалиб ибн ХӀашим вара, яъни Ибн Ӏаббас мила ву иза? Ден да ву-кх вуй? Ӏаббас, Ӏабдул-МутӀтӀалиб кӀант ма ву, элчан, Ӏалайхиссалам, деваша. Ибн Ӏаббас иза цуьнан ден да ву Ӏабдул-МутӀтӀалиб. Шен ден де дийцар дуьйцуш ву цо, оцу зудчо. Ва къад кана Ӏабдул-МутӀтӀалиб ибн ХӀашим, ХӀашим кӀант Ӏабдул-МутӀтӀалиб вара, яъни шен ден да вара, боху цо. Назара ин тавафакъа лаху Ӏашрату рахӀтин, 10 кӀант шен вузахь, 10 кӀант кхочуш шен хилахь, ан янхьара ахьадахум, царах цхьанна урс хьокхур ду ша, дуй бийна вара шен ден да Ӏабдул-МутӀтӀалиб. Ва ламма тавафа лаху Ӏашратун, 10 кӀант цуьнан кхочуш хиллачу хенахь, акъраӀа байнахум айюхум юнхьар. Цо кхаж тесира царна юкъахь, муьлхачун хьакха деза урс. 10 ву. Царах муьлхачун, кхоалгӀачун, виъалгӀачун, итталгӀачун хьокхур ду ма ца аьллера цо. Оцу иттаннах цхьанна хьокхур ду аьллера цо. ХӀинца 10 кхочуш хилла ваьлла, кхаж таса беза. فطارت القرعة على عبد الله بن عبد المطلب. Ӏабдуллах ибн ал-Мутталибан тӀехь кхаж белира, яъни, цо кхаж баьккхича, Элчан, Ӏалайхиссалам, да ву Ӏабдуллах ибн. Оцу Ӏабдуллахьан белира и кхаж, яъни, и вен везаш гӀуллакх тӀаккха цуьнан. وكان أحب الناس إلى عبد المطلب. Оцу Ӏабдул-Мутталиб хӀокху дуьнен тӀехь массарал дукха везаш вара иза кӀант. Шен вешин, берал, массо а хӀуманал чӀогӀа уггаре къастийна дукха везаш волу кӀант. И Ӏабдуллах вара, Элчан, Ӏалайхиссалам, да ву иза. И дукха везаш вара Ӏабдул-Мутталиб. Цунна уггар дукха везачунна тӀехь баьлла хӀинца кхаж. Ца везаш цхьа а вац доьзалхочух дена. Делахь уггар къастийна, и хилла уггар къастийначунна баьлла кхаж. Цунна кхаж балар хӀинца хӀокхахь деха ца дийцина, цу кхечу риваяташкахь жима дестош доккхо а дийцина, дестош боху ду, кхин диккхачу хьаялош. Яъни КаӀбе чу вахана, цу чохь церан кедаш хилла, оцу Хубал олуш йолу жаӀар хьалха охьайохкуш. Кедаш охьа а дохкий, хӀоранга шен-шен цӀе тӀе а язъе, кхаж боккхуьйтуш хилла. ХӀора кӀант дӀа а вуьйлий, шен-шен цӀераш тӀе а язйина, 10 кӀант хьа а веана, кедаш охьадехкина цо, и цамза хьовзийначу хенахь цкъа а хала хьаьвзина, Ӏабдуллахьан тӀехь сецира. Чохь хьаэцча гуш, кхаа, яъни, кедашо кад тӀехь Ӏабдуллах ду язйина. Иза Ӏабдуллахьан баьлла и кхаж. Эцу меттехь, فقال عبد المطلب: اللهم هو أو 100 من الإبل. Я АллахӀ, я иза, шен кӀант Ӏабдуллах, я 100 эмкал юьйр яра ша. Юха хӀокхахьа дийцар дац, доцца дийцина оха Ибн Ӏаббас. Цигахь цо иза цунна кхаж баьллачу хенахь, и вен ца лууш, юха а теснера кхаж аьлла. Яъни, юха, юха кхузза оцу Ӏабдуллахьан баьллера кхаж. И вер цунна тӀедогӀуш. ЧӀогӀа ца лиънера цунна и Ӏабдуллах. Кхечунна и баьллехь, и вуьйр волчу хьолтӀехь хилла. Цунна и баьлча, далуш ца хилла цунна. Юха а тесна, юха а тесна, юха а цунна кхаж баьлла. Ши куьг хьала а бина, я АллахӀ, Хубална хьалха а хӀоьттина, доӀа дина цо. Цигахь хӀинца жаӀарна хьалха а хӀоьттина, церан иӀтикъад муха хилла, ширк дара церан. Ӏабдул-Мутталиб АллахӀ Деле доьхуш ма ву хӀинца хӀокхахь. اللهم يا رب, я АллахӀ бохуш, АллахӀе кхойкхуш, хьалха Хубал жаӀар ю тӀулгах хилла. Уьш хӀунда деш бара оцу жаӀаршна Ӏибадат? Цара алара: «Оха Ӏибадат деш ма дац, إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Тхайн Делаца зӀе хӀоттархьама. Оха кхуьнга доьху Хубале. Кхо оха дехнарг Деле дӀакхачадо. Тхо Далла тхуна юкъахь зӀенаш йолуш, шарна ца бахарш Делаца. И яра церан иӀтикъад, и ширк дара иза, юкъарнаш Дала дӀабаха аьлла, элча вайтира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна дуьнен чохь хӀаватиф, телефон еза догӀу волчунна тоха таханлера хьоца баха. АллахӀаца связь хила телефон ца еза, цхьа хӀума ца еза. Хьан даг чохь Дала чу йиллина хьан чип йолуш ю, хьан дага деанарг Далла дӀакхийча, Далла хууш долуш. Массо а хӀуманна тӀе Ӏитталуш ю дегнаш чохь долчун АллахӀ. Иза кхара хӀоттийна йолу зӀенаш дӀаяха аьлла, ширк дӀадаккха аьлла Дала ваийтина ма ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу. ХӀара элча вале хилла хьал ду. ХӀетте а вайна хаа лууш дерг хӀун ду цигахь? Ӏабдул-Мутталиб кхойкхучу хенахь, улухӀийя, илахӀ, яъни Рабб, АллахӀ Рабб хилар, Дела хилар, массо а хӀуманна дола деш хилар, массо а хӀуманна ойла, кхетам хьалуш верг хилар, массо а кхуллуш верг и хилар, АллахӀ даг чохь церан хилар оцо гойту, гойтий? ХӀунда Ӏабдул-Мутталиб шена Замзам карийначу хенахь хӀун аьлла, я Хубал элира? Ца элира, Аллаху акбар аьлла цо. АллахӀ воккха вира цо. ХӀокхахь хӀинца шен кӀант вер тӀе деача, Хубална хьа а веана, цуьнга къастадойтуш ву и цуьнан жаӀар хьалха. Кхаж кхунна ма баьлла, Хубалца нийса ца бина, хӀинца АллахӀе вирзина, я АллахӀ. АллахӀе кхойкхуш ву юха. ХӀара юкъе вуьгуш. Яъни, оцу Хубална хьалха кхайкхича, яъни, но ара а ваьлла, АллахӀе кхайкхар дац цунна, хӀокхе а веана, и дар хӀун ду? ХӀара Хубал язйо цо, кхунна хьалха ша дича доӀа дӀакхочур ду Далла. Меттиг язйина цо, яъни Хубал волу дела. А ша-м и Хубалш, жаӀарш дӀаяьхча, меттиг язйолуш хьарам ма еза. ИбрахӀим деттина цӀа ду и КаӀба, цу чу еана, тӀееана хӀуманаш ю цераш. Изан церан иӀтикъад, эцу хӀуманаш гӀо ца до, шаьш дина долу доӀанаш Деле дӀахьуш васитӀа ю иза аьлла. Церан шайла жаӀарш а, дукхахьерш а дикачу нехан цӀерашах техкина хилла. Цхьаерш асмаун цӀераш яра, Юсуп-пайхамар муха элира: «إنهم أسماء سميتكم أنتم وآباؤكم». Уьш цхьа хӀума яц, аший, шун дайша техкина цӀераш ю уьш, цхьа маьӀна доцуш. Кхин мисалехь хилла, уьш хилла, шу кхин дукха жаӀарш дукха йолуш, хӀетахь, Юсуп кхуза вогӀучу хенахь. И жаӀарш дукха йолуш кхера, шайн чохь, оцу храм чохь Ӏибадат деш болу цӀуланашна, яъни жрецаш царна, дукха болчарна, масех стаг волчун, уьш мас ю хууш ца хилла, цӀераш хаарна дуьйцуш ца хилла, инзар дукха йолуш уьш. ХӀора хӀуманна, охьакхоьссинчу хӀуманна, акхарона, туй кхоьссича цунна цхьана шайн дела лаьцна. Оццул гена хилла цӀе кхойкхуш. ХӀокхеран мелла ограничить дина а хилла, хин наний, хин делий, хӀокхун делий, стигалан делий, иштта тӀайха жима еанера кхайринчу. Коьртаниг хӀун бала волуш. Уьш цхьаерш Ибн Ӏаббас ма-аллара, хӀинца дуьйцуш ву. Цхьаелла жаӀарш Нухь замангахь: «ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ولا يعوق ونسرا». Къуръан чу аятехь цигахь багарбина ЯӀукъ, ЯгӀус, Наср. Уьш шаерш цо ягарйина йолуш йолу Вудда, СуваӀ. Уьш шайберш дика нах хилла бу Нухь заманахь. Яъни Нухь тӀе вале, Нухь дуьнен чу элча волуш вале, церан дика нах, авлияаш хилла бу уьш. Деле доӀа деш, цара дина долу доӀа Дала къобалдеш. Цара дина долчу доӀанна АллахӀ Дала жоп а луш, дика нах хилла уьш. Уьш белла. Ширк юкъа муха даьлла? ШайтӀана, إن للشيطان خطوات. ШайтӀан гӀулчаш ма ю. ШайтӀа догӀуш лаьтташ хӀорта долу прямой чу деача нахана ларбала хуур дара цуьнан, баьӀшаршкахь догӀу нахана юкъа къаьмнаш хир дара. Цо и белла болу дика нах хӀокхара отметкаш йина шайн кешнаш тӀехь, чарташ даккхий а дина кхечарал шайн дика нах. ХӀунда хӀорш кхин бац цара дика нах доӀина жоп луш, уьш белла вай боху. Цхьана поколенино уьш дагабахкийтий бай ца дина и чарташ даккхий. ЮхайогӀучу поколенино тхан дай болхара бохуш, ирна цига, маьӀна ца хууш. КхоалгӀа бохучарна цаьрга дехча жоп луш бу уьш. Юха царах нисбеш верг, цаьрга дехча Деле волуш ву АллахӀ. ХӀокхаьрга дехча вайна Далла юкъахь зӀе ю, хьалха бара уьш Дала аьлларг жоп луш. Вай кхаьрга доьхур ду, кхара доӀа деш Деле вайна жоп хир ду. Иштта лаьцнера цара дуьххьара жаӀарш. Иштта доладелла ду дуьнен тӀехь ширк ша аслан. Иза цигахь, хӀинца оцу ширк тӀе вахара, цуьнан гӀулчаш дукха ю. Яъни, эццахь цара ма элира: «Витне вуьтур вац, Вадда, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср». Уьш кхин а цара Делой бу аьлла дуьххьара царна Ӏибадат дан уьш маца буьйлабелла. Аслан шаьш хьалха дика нах хилла бу уьш доӀина жоп луш. Шаьш доӀина жоп луш хилийта Дала бохург ца деш, шайга ваийтина пайхамар бохург ца деш, и дика стаг ву бохуш, цунна де а йохуш, цуьнан зам чекх ма яьлла, вала а велла ша дина долу диканаш царна. إما في الجنة، إما في النار дӀасабовлуш ву веллачул тӀаьхьа стаг, кхидӀа цуьнан Ӏамал яц. Амма делахь цара шайна ца хааре терра, жехӀлал шорта а яьлла, и Ӏибадат дан буьйлабелла, юха Дала Нух ваийтира, 900, 600 шарахь шен къоман юкъахь даӀват деш вехира иза, цара кхин иман ца диллира цуьнца. Цара шаьш Вадда, СуваӀ уьш юьтур яц элира, «ولا تذرن ودا ولا سواعا». Нухьас царна доӀа дира: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Цара уьш буьтур бац боху шайн жаӀарш. Я АллахӀ, ахьа ма битахь оцу жаӀарш Ӏибадат деш верг цхьа а. Цо царна доӀа дира, Дала хи бу бохуьйту, берриг белла уьш, Нухь цуьнца иман диллина масех воцург, кӀезгий хилла уьш. Церан тӀаьхье ю вай кхидӀа. Иштта хӀара Ӏарбой хьалха ша аслан АллахӀ цхьаъ веш, хьанифаш болуш, ИбрахӀим дин тӀехь хиллий, масийтта баьӀшаршкахь. Цул тӀаьхьа цхьамма долу Шемара, церан политика хийцаеллачул тӀаьхьа пачхьалкхаш чу, хӀокху Византи чу йогӀуш, дӀогахь Перси чу йогӀуш, иза пачхьалкх чу гӀерта болабелла, царна уллехь дозанашкахь йолу йолуш долу тайпанаша, церан йолчу жаӀаршах асарш а хуьлуш, шайна хьан чу кхехьна, сов юьлуш, сов юьлуш баьӀнашкахь иштта сов яьлла жаӀарш чу еара цара, ширк иштта чу деана царна. ХӀара уггар и ширк керсташ долу хан ю. Эццахь хӀокхахь гойту вайна Ӏабдул-МутӀалиб, хӀун элира: «اللهم هو أو 100 من الإبل». АллахӀе кхойкхуш вара хӀокхахь: «Я АллахӀ, хӀара я 100 эмкал». ТӀаккха хӀинца харжам би цо, я 100 эмкал юьйр ю ша, я хӀара кӀант вуьйр ву ша. Юха цу юккъехь кхаж баьккхира цо. Юха хьовзийра, юха хьовзийра, кӀантана балара, юха хьовзийра, кӀантана балара. ТӀаьххьара: «فطارت القرعة على 100 من الإبل». ТӀаьххьара юха, юха, юха хьийзаш цкъа ма ца вер ма ю уьш эмкалш. ТӀаьххьара эмкалш тӀехь сецира кха. Ух, доккха са дан 100 эмкал йийна дӀасийра со кӀант дийна. ТӀаьххьара и хилира цуьнан чу. قال ابن عباس боху, للمرأة зудчуьнга. Дийцар дийца а дийцина. Иккантах цхьана урс хьокхур ду аьллера шен дедас. И кхаж баьккхира баьккхича, Ӏабдуллахьан тӀехь белира, и дукха везаш вара цунна. Юха цул тӀаьхьа 100 эмкалца, я АллахӀ, 100 эмкал я хӀара кӀант аьлла. Юха кхаж баьккхича, кӀантана белира, юха хьовзийра, юха кхузза хьовзийча, эмкалш тӀехь белира, эмкалш яйира цо, 100 эмкал йира цо. فداء لعبد الله. ХӀара хьуна кхунна тӀе гӀурбан, яъни хӀара кӀелхьарвоккхуш. Кхунна тӀе ма хи. Ибн Ӏаббас оцу зудчуьнга тӀаккха ма элира, дуьххьара дӀогахь хӀун элира цо? Ибн Ӏаббас цунна фатва делира, нузур динах ду, и кхочушдан дезаш ду нузур. А хьажа адам дер и хьарам ду аьлла, юхара дийцар дийцина. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса зудчуьнга элира: «فأرى أن تنحري 100 من الإبل», 100 эмкал е еза хьан. И тӀе делира цунна Ибн Ӏаббаса зудчуьнга. «مكان ابنك», хьайн кӀанта метта. فبلغ الحديث مروان, Марванах дӀакхийтира кхин хьадис. وهو أمير المدينة, цу хенахь Мадинатан амир вара Марван, رحمه الله، رضي الله عنه. فقال, оцу Марванас элира тӀаккха. Оцу зудчуьнга Ибн Ӏаббас делла долу фатва Марванах дӀакхийтира. Марванас элира: «ما أرى ابن عمر ولا ابن عباس أصاب الفتيا». Ибн Ӏумар я Ибн Ӏаббас делла долу фатва нийса ду аьлла ца хета шена. Яъни, ما أصاب боху, гӀалат ваьлла боху дац, но дожа дезаче ца доьжна шена. Яъни, жимма гӀалат хета шена шена. Нийса ца хета шена фатва. «إنه لا نذر في معصية الله». АллахӀна Ӏеса хуьлуш нузур дан а ма дац. Дехкаделла дац ша аслана. Догахь вай ма элира? Вай догахь элира, нузура ша хьарам долчу хӀумангахь, масала, аса хӀара хӀума ца хилахь, къаьркъа мер ду, я аса догӀуриг вуьйр ма ву, я аса хӀара вон, хӀара гӀуллакх чекхдала зина дийр ма ду. Яъни хӀумаш дан дац. АллахӀ реза воцуш долу хӀумангахь нузур дехкалуш дац. Марвана элира цунна, маӀсиятехь нузур дехкаделла дац, «استغفر الله», Деле гечдар деха хьайна, ай хьарамло ярна, нузур нийса ца дарна. Дехка ца делла хьайна, ахь хьарамло йина ай аларца. «وتوبي إلى الله», АллахӀе тоба де хьайна, «وتصدقي», сагӀина хӀума ло ахь, «واعملي ما استطعت من الخير», дикачу хӀуманах шортта хьайн ницкъ мел кхочуш Ӏамал е ахь. «فأما أن تنحري ابنك», хьайн кӀантана ахь урс хьакхар, «فقد نهاك الله عن ذلك». АллахӀ Дала хьоьга нахьи дина, магийна дац хьуна иза. «فسر الناس بذلك», нах боккхий беш хазахийтира цо дина долчу хӀуманца. «وأعجبهم قول مروان», оцу Марван дош тамаш бира цара, «ورأوا», царна гира, «أنه قد أصاب الفتيا», фатва Марванца нийса делли. «فلم يزالوا يفتون بلا نذر في معصية الله». Цул тӀаьхьа дӀатилла бацара уьш ша, АллахӀан Ӏеса хиларехь нузур дац олуш долу фатва даларехь. Кхо делла долчу фатва тӀехь биснера ша. Яъни, цигахь кхин хьадисаш ду, Ӏеса долчу хӀумангахь нузур дац аьлла Абу Дауд чохь кхечанхьа. Делахь массо а сахьабичун хезна ма ца хуьлу ша долу хьадис. Цхьадерг кхунна ца хууш, кхечунна хууш хуьлу хьадис. Амма фикъхӀ яздинчул тӀаьхьа яздина берриге Ӏилманах хатта аьлла цхьа хӀума ца дуьтуш, хӀеттахь аимматаш яздина охьабиллина ду дерриге хӀума хир дерш цхьаьна. Кханоле хӀинца заманахь хьадогӀур долу хьукманаш, дуккха а хӀума долу хьукманаш, даже современный масъалаташ дохуш, дуккха долу хьукманаш хӀетахь яздина охьадиллина. Аимматаш, мазхӀабаш, диъ мазхӀаб ду, действующий лелош, ШафиӀи, Ахьмади, Малики, Абу Хьанифа. Цара хьахадаза хӀума ца дитина, цхьаццанхьа наггахь уьш нийса ца эгча бохург ду. Цхьацца хӀуманца дохуш ца хилча, Ӏелимаш наха билгал до, хӀокхахь нийса ца хила, хӀокхахь кхин чӀогӀаниг ду, хӀокхахь вай далил хьадал ду, эццахь вай нийса доцург Ӏаддуьтур ду, нийса дац бохург ду иза, кхин гӀоле дерг вайна карийча гӀоле дерг хьаюьйцур ду вай дуьненахь. Нах галбаха яздина дац мазхӀабаш. Нах нийса дӀавахийта яздина ду. Къа хьегна цара дин тӀе, Ӏилман тӀе. Изан хӀокхахьа вай мазхӀаб чохь хьаьвсича, вай хӀинца хӀокху лакхахь дийцира, нузур дар дакъош карахь дерг ду, хьанал дерг ду, хьарам дерг ду. Масала, царах кхин цхьа хьадис ду Муслим чохь деана, дукха боху сахьихь. Элча, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь хутба доьшуш волуш цхьа стаг вара ирахь лаьтташ, малхе дӀаваьлла хутба доьшуш, ну, нах шайн хьиндолуш хезна бу. ХӀара дӀа а хӀоьттина лаьтташ хилла воккха стаг. Шен хьехам саца а бина, пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза стаг ваьхьа хӀунда ца хуьу аьлла. Наха элира, нузур дина ву иза Делан шен дуьхьа ирахь лаьтта. Хутба чекхдаллалц ирахь лаьттар ву ша. Нузур дина цо, охьахуур вац. КъинтӀера гӀе вер вац ша, марха а кхобур ду ша. И нузур дина ву иза стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваьхьа а хаьа, КъинтӀера гӀе вала, хьайн марха дӀа а кхаба. АллахӀан муьтӀахь хиларехь айхьа нузур динарг чекхдаккха боху цуьнга, марха кхабар тӀелаьцна, и нузур кхочушде, ӀиндагӀе а вала, охьа а хаа. АллахӀ реза волчу хӀуманашкахь бен нузур деш дац. АллахӀ зӀамига ирахь латта ма ца. Хьо баьдда вахьа, нах дӀа а вуьжу, хьан вукху дала хьалха. Иштта долу хӀума доьхкуш дан дац. Иштта хӀуманашкахь я нузур дац. Цундела хӀокхахь вай дийцар дийци, Ӏабдул-МутӀалиб шен кӀентех цхьаъ вецун лиънера Делан шен дуьхьа. Амма Делан шен дуьхьа харц долу, Дела реза воцуш долу деш доций хии вайна хӀокху декъехь. Ша хӀума тӀелоцуш хилча, и кхочуш дан дезар хии вайна Делан дуьхьа, нийса долу хӀума ша далахь, ша аьлларг чекхдаккха дезий. Шега чекхдаккхалур доцуш елла, я дан дезаш доцуш долу ша хӀуманца нузур динехь вайна хӀун хии, и хӀума чекх а дер дац, цунах цо каффаратул ямин дуй бийш, дуй къалбинчунна луш долу каффарат, цуьнан вортех хьаьрчаш дуй хии вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.